aha menata parbuiho di mulutta ilu perenungan moro di luas di batahi dan menguluti lakka do perjalanan di mulutta aha manabui patu kota Tuhan ta mengajar hutuhita ala danginganan na manotong pertibion nunga manai Tuhan Yesus Tuhan wagitjang mangaradinganan di kita didok ibana na Roma au mangarap pamu sapala nang diparade Tuhan inganat di kita tauluy mahatani Tuhan sapala na nileo behosa ang luar di kita bitcan dan berhentir di kita mari kita berbuat baik melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita ay manang buhabe gugut ka manang buhabe sinarungan manang nasudia pe keberadaan pada saatnya dia akan berhenti sudah kita ikut-ikut taruh akhir di perjalanan ta alai Tuhan tai manomuhi kita di perjalanan naik baru bongot Tuhan sonangan nasun den kali jalan itu dasar ni hapos yauta tuduh saya gudang zormon laho mangatusi saya kalender na di Bartuluson saya tahun-tahun na nyatusan na di Badus nasa dililing na sila na maradi ay wasa dope somonido molo kalender do tikit do dang tar sesuai kita tutik kini di bata ay marasing tutik kini di bata sadari ninna lucos cari utao to di bata sari utao doson sadari do dan buhay do honot ta partikian ta dos tu partikian ni di bata ay di luar ni partikian ni do di bata dan di bagasan partikian ni alaibana do napuna partikian do sudi na mamulu di bagasan partikian ni tamawro hak may namon tonana daw nilalinggan na niya sa korna itu kamu uluti kamu may di perjalanan di dunia garis naung putus berakhir dia di dunia ini tetapi kamu ada anak-anaknya untuk melanjutkan garis tersebut dia magaris at tanong nilalinggan ni Jose silahon lomon ni rohani di mata Tuhan ka mamasumasu do mamuruti kamu martani yang mahita Dapotong di bataku asa dilabung na au asa dilabung na au pasu Tuhan de batama ho lau ruar do lau bongot olanya ro di saliling nililing na amen sada sila